Säi gudden Numm verdankt Esch och de Geschäftsleit. Wou sinn se gebliwwen, déi vill Epicerien, Bäckeren, Metzleren, Patisserien, Schousteren oder Kleederbuttiker, dären hir Nimm déi ganz Escher an d'Leit aus dem Minett auswenneg opsoe konnten? An der Avenue de la Gare oder an der Uelzechtstrooss hänkt un der Fassad en Numm, dee Grousses fir Esch geleescht huet, Monopol Scholler. Et ass eng Schan, wat mat deem Numm geschitt ass. Esch-sur-Alzette. De moins en moins, la vieille ville ne saurait résister aux efforts de construction de la municipalité, de l'industrie et du commerce qui, d'année en année, enrichissent De la ville Geschäftsverband, hei säi President Vic Bolmer, huet d'Kannerfester, d'Niklosbescherung, d'Weihnachtsbeliichtung initiéiert. Risch, Hirsch, Au Bon Marché, Sternberg, Rosenstiel, Lorrays, Decker. Escher Nimm, E Stéck Esch, e Stéck vun eiser Kandheet. Mir hunn eis ee vun deenen Nimm erausgepléckt, déi d'Uelzechtstrooss grouss gemat hunn, de Monopol, de Schollesch Néckel. Well se den Haiserblock an der Uelzechtstrooss ni kafe konnten, hat de Monopol an der Avenue de la Gare der Famill Claude en Terrain ofkaaft. De Monopol, d'Flaggschëff vum Néckel Scholler an der Avenue. Wéi kaum en aneren hat de Scholleg dat Escher Geschäftsliewe matgeprägt. Kee Fest ouni d'Biergaarbechtermusek. Zesumme mat senger Fra, dem Henriette Schumacher vun Esch, haten si e gudden Drot zu der Politik. Bei sengem achtzegste Gebuertsdag hat den Néckel 500 Akafsbonge vu 5.000 Frang un eeler Matbierger ausdeele gelooss. Si sollte mat him feieren. Vun 1938 un wor den Néckel säin eegenen Här a Meeschter am Escher Geschäft. D'Museksveräiner goufe beschenkt an hunn dem Néckel e flotte Marsch geblosen. De Schollesch Néckel wor deen eelste vun 13 Kanner. E war zu Folscht op d'Welt komm. Den Antoine säi Papp hat sech zu Déifferdeng niddergelooss. Ween seng Léier beim Monopol gemat, ween hinnen als Personal trei blouf, gouf beschenkt. Konnt mat Primme rechnen fir 25 Dingschtjoren, engem pelze Mantel. Mat Anstand verpaakt, d'Minettsrouse beim Defilé. De Marketing vum Scholler, innovéieren ouni ze provozéieren. De Monopol ass a friemt Kapital iwwergaang, eng schwéier Ierfschaft. Fir esou eng Entreprise ze féiere geet et net duer, eppes vu Porzeläin ze verstoen. De Familljeporzeläin vum Monopol krut Rëss. E Geschäftsmodell ass iwwerlieft, seng Zäit ass ofgelaf. D'Uelzechtstrooss ass en architektonescht Ganz. Mam Schollesch Eck gouf e gëllenen Zant aus der Fassadelandschaft erausgebrach. Ruinen am Stadbild suerge gäre fir ëffentlechen Ierger. De Schollesch Eck verdingt, datt déi Escher Politik sech senger unhëlt.